Pien ka pe ci obio nino mo ka pe nongo watero lok lutela dong okwero konyowa ci wan wabimako cikke i cingwa. Omiyo can ka ineno moti pa laro onongo ocito ka en dong gitye ki poto madwong ma gipuko loyo i loo ento ma i cal ka ineno pat me Pogora gucito ka eni weng watye ki can dong wan wa supplying pa laro as a sub county i cam. Lutuwa an pud atye i kabedo me Palaro ka ma abedo ka wot i kabedo mapatpat Ngom mapapat ka ma ngom ma balalo gitye ka bedo iye. Ci joni tye ka timo wan marac gang kany ma wan watye i peko. Wawinyo jwi radio ni gibino ka ryemo gin, ci waneno joni tye ka yubo dwol ayuba. Dong cel kiwaco ni kigoyo cel. An amito ka anyutwu cel en ma kigoyo cel-li. Kong wun wunen. Kany got, kany got. Adada ene ni dyang pe romo coro man wa i ngom cito camo poto pa dano. In nongo ikwinyo ngo? Kong wapeny wiwa ba, ikwinyo ngo kakany? Ikwinyo ngo? Ngo mugengo in keto ka ka ma lum tye iye ca-ni? In igoyo wa ka eni-ni, dyang bino wa kakany kato balo cam pa dano. Kany aye dano gitye ka tic ki laro ngom wek ginong ki ciling bot lwak jo mogo dog ot mogo gibino pien nongo winye pe i dog ot pa muzegi gin gibino giburo pien mogo nongo gitye ki kero lutino awobe dwong ci gumayo ngom, ngom eni pe dok kitiyo kwede bene me pur ba. Ki caro ki balalo ki me aryo en jo me balalo gitye ki lukin gang mukene ma gimiyo ciling lapiny lapiny wek ki gen gin gubalo cam pa dano lwak gin okonygi me laro dyangi ki i cing lwak en lwak eni ki gukonyogi ciling ki mini manok nok. ma tye ka kelo tuke i lok alara ngom kuc peke pien ki in dong pe ime ki jirani ni nongo dong kuc pe wan wangeyo i acholi ni kwarowa ki onywal wan wakwo weng calo dog ot acel. Ento jo mogo ma nongo mogo mukene nongo kigwokogi agwoka calo adonyi bene kiketogi bedo calo lugang. En adonyi eni aye gitye ka tic ki kero eni pien gin naka yang con guriyo ngom mukene wadigi onywalo i ngom eni ci dong giyabo laro ngom eni calo megi ci gularo gicato i wel mayot bene ci gin gia Ma nyuto ni gen gipe ki anongo adwogi moni ma balalo tye ka kelone i kin lwak. So en muzee do, muzee, step ango ma wun wukwanyo lakodi lok kit ma Morgan oloko iye ni wek nongo lakodi tim ma tye ka time ni o i agikki? Iwinyo kit mere en oloko ka dong in keni nyo wun aryo Dong pe oromo. Pe dong itek. Gin dong gibino gibworgi madwong adada ki dong bene lutela gicwako lok eni pien nongo kimiyo ciling ka mo keken in dong iwek icit ka mo dong inongo ni iwinyo giryemi arya ni dok cen gilokki ni gang ci tyekki gang nongo dong gubni pe ineno kadi ki gang bota eno ma kaba wabedo iye ni wabidok ki bene wabinyuto. Dong in itamo ni ngo ma wan waromo timone itwa? Onyo ngo ma kiromo timone wek lakodi peko ma wun wutye ka nongo-ni o i agikki? Nenona kit ma an aneno kwede, dyangi pa joni dwong okato. Dyangi pa joni dwong wa an bene mukene ma ka gubino amakogi aloko kwedgi wek wun dyangiwu odoko dwong wucat mukene-o wek gwokone obed yot pien ka dwong we pe obibedo yot wubitube ki dano marac adada pien ka pe ci obio nino mo Ka pe nongo watero lok lutela dong okwero konyowa, ci wan wabimako cikke i cingwa, ci nongo ngom eni dong myero obidongo botwu, pien nongo wawanowu. Neno nongo wawano yo pien ka dong in keni nongo pe dong itwero nongo dong gin ma myero itim nongo myero imak cikke i cingi. Pien kanga in iringo icito iye peke. Pe. Gin ma dong wan watye ka tamone mere ene keken. Muse, Muse ladit lobo ogolo ode ni joni gua. Gin ma kaka eni ko giloko ni ngo lok aa? Kany dano onongo kare ma loko lyete bene dano tye ka cwalo dyangigi ma nongo yo kaka ca ma awinyo awaci ni tye gate ka ca ni dano oleko dyangigi gucito kwede ento dok inge bene pud aneno dok dyangi dok tye ka dugo aduga dong pe aniang pingo dok dyangi dugo Kong dyangi dong gitye ka aa dyangi dok tye ka dugo. Munyuto dyangi tye ka tuko. Dyangi tye ka tuko wa kun tin. Gen calo ludito ma gucwalo luticgi calo balalo ka kwaro dyang kany. Tye kare mo ma gubino gubedo ki lwak ma kanygi guloko kitwu? Lok mo peke. Potona dyang ocamo ma oturo gwana weng, gwana pe omedo ki lot man kadi apito gwana kodine pe twi. Ci jo-ni tye ka timo wan marac i gang kany ma wan watye i peko. Wawinyo jwi radio ni gibino ka ryemo gin, ci waneno jo-ni tye ka yubo dwol ayuba, gitye ka keto cingenge. Ci dong watamo lok ni, 'Wan mono ladit lobo-ni tye ka gino wan kwo mono? Jo-ni pe cito ka mo. Ci gitim ber nongo myero joni gicit bene ada lok atir pingo watye i peko ma pe wabedo maber i gang kany. Cam opoto ni cul mo pe ma giculi kenyo mogo gibino ka imako dyang gibino gingolo gin oko dyang ringo doko mogo gibino ki dong en lok amera en eni. An kilwonga ni Owora kit kilwonga kwede kany ento nyinga kilwongo ni Joseph Buyinza an abedo lalaka to arii Acholi mada peko pa Acholi angeyo abedo kwedgi maber gitye gwoka maber ento peko ma nongo bor jo lukwat calo balalo-ni peko tye aryo. Acel, dyang ka ocamo poto pa joni pa culi, joni pe giculo mada lok ada ber. Me acel an tye ki labol adek, acel ocamo poto pa pira, balalo guwaco ni gibiculo milion pira ongolo milion aryo ki alip miya abic, gucule alip miya abic keken. Balan bene obedo peke. Me adek ocamo poto pa gini pa obwola gayela guculo alip miya adek ber obed alip miya abic pyera adek wiye adek cene eni weng jo-nu giculo kor iwinyo co an Pe abijenge bot balalo pingo an alalaka-ni, an bene ber alok lok ada ba ineno ee co ka wun wuromo waco giloko ladit i lobo en nge kit iromo kede iye jo-ni ka giromo yubbe guyubbe ka giromo giromo a wek gua kicel dong dano oyweo. Ento man i caa-ni watye ki can dyangi bino camo poto pe wa ilok gin atela nongo dong pe yot ci wan wajolo omegiwa ni calo wat ento i agikine guloko ngeye i komwa. An calo an latela anongo pi lwakka bene lit gin bene pigi lit ento megi dong odok acara pe gimito winye kwedwa gin camo poto ki wa i calculating wa ciling ma gumaro romo poto ki i gina pe gimito culo wegi poto ci an anongo calo an latela anongo pi dano na bene litta nongo dong jamine pe yot. Ma ka wun wudok wubino i kwedde, wuwacci, 'Wan macalo wan komiti me pa laro nyo ka ma wutye ka kwede kany calo Pogola-ni, wape ki yeyo ni meno dyangi pa omegiwa nyo obedo ka balo camwa pien wan wabecing kom ngo? Kom pur, gin gibecing kom ngo? Kom dyang. Co gin nongo gitye ki ngo? Kergi me kom dyang, wan watye ki ker me ngo? Me nongo ngo? Ker i kom ngo? Jami mo ma wapuro. Co ka gumedde ki jami eni, nongo wat pe i kinwa. Pe gengo bedo ngo? Rem acel. Ci an lokke mapol pe apwoyowu, pe mo kwedi. Wek wan bene wabed agonya, gin bene gubed agonya. Apwoyowu.